a kan phurmi Chinland Council ralkap nih thawngpang ṭha a kan phurmi pawl kan ruat ṭhan hna lai i cun Falam lei Mindat lei an dirhmun zeidah a lawh? Online chung i an chim bantukin thil hna chungah cang taktak maw timi hna kha fianter khawh ka van i zuam lai. Cun AA nai ah Rohingya ralkap ARSA le RSO pawl nih biatak kan do hna lai an ti cang bantukin kahdohnak an thawk taktak ve i AA lei hliamtuar le thi zong an um ti zong kha tuzaan ah update kho kan i zuam lai. Cun Chinland Council ralkap hi zeitluk in dah a ṭhawn a herh i zeitluk rang in dah Chinram ah hin teinak a hmu a herh i atutan a kalpimi operation hi zeitluk rang in dah a dih a herh timi kha tuzaan zong ah fianter khawh kan i zuam lai. Asiahcun Hakha in kan lut lai i Hakha hi nifatin sac ralhrang nih Myo Hla nih a nau le pawl a rak chia hna i hriamnam a rak phur peng. Tuchun zongah tuchun ka tuchun ka ka man lo ngai i ka theih khawh tawk in cu video zong ka van post ko in ka page ah vanlawng pahnih a ra tiang lawng kha ka theih. Hakha khua chung ah ṭum i 266 ah khan a ṭum i sac ralhrang tlawmpal le hriamnam a van chia ṭhan tiah thawngpang kan theih. Le atutan sac ralhrang Hakha a thar a van chiami he zakhat le zahnih karlak an si i a ṭi cian cu theih khawh an si ve lo. A ruang cu a hmun ah hohmanh lut khawh si lo i ṭi cian rel awk zong an ṭha lo caah khan kan theih khawh tawk in cu zahnih 150 le zahnih karlak ah Hakha sac ralhrang vanlawng nih a ra chia ṭhanmi hi an si ko timi kha mipi sinah chim ka van duh i Hakha khua chung ah ra phan tharmi sac ralhrang pawl hi ṭingṭan a dika mi tete pawl an si i ralram ah experience a ngei lem lomi le a ṭuicong a ngei lomi lawngte an si caah hin mithel ka cun hei thiam ve ko asinain Chinland Council ralkap ca hin ṭih piak awk hi an um lem lo timi kha ka van chim chih duh. Cun Zack Fighter le Wave 12 le vanlawng dah ti lo cun tangle kahdohnak koko ahcun Chinland Council ralkap he sac ralhrang nih an teinak hna lam pakhat hmanh a um lo timi kha chimchih ka van duh i mah kong he pehtlai in tuzan ah he ka chim te la maw caan nih ka pek sile KIA, KNU cu TNLA cun CNA hiti pawl nih myo hi pazat an tin cang in khua myo hi pazat an uk cang tim zong ka chim si ka ra duh ko nain caan um sile kan chim ti la um lo sile thazan tu ah la tu hi SSC rang ra phak thar mi pawl he Timit le Hakha karlak Chinland Council nih an lak ciami pawl sakhan kal lak ṭhan na timi do ṭhan na timi a si. Le an na tim bantuk in hin thil hi a tling lo. Zahan zan kha live ka thlah lio hrawng in khan vanlawng nih a den hna i a phomh hna. Ai zan zan sorry zan zan ni zan ti ni zan zong ka chim cang bantuk in zan zan ka palh. Live Ka thla tan ka thla can hrawng nazi pasarih hrawng ah khan vanlawng in nih den hram a thawk hna i zangkhua dei zinglei panga tiang hrawng SSU ralhrang nih a din hna i a hlan lio i Hakha le Thantlang karlak Chinland Council nih hnuan ra sau tak i an ra tawl chung bantuk in khan an tawl men lai tiah ruahnak a ngei i Min Aung Hlaing nih biatak tein zanzan ah Zack Fighter Wave 12 vanlawng i bom i a din hna. Zangkhut ai din hna i zinglei panga tiang hrawng din hna i mah zeiruang dah din hna tiah cun Hakha khua chung a ummi sac ralhrang pawl kha Chinland Council nih an lak ciami hmunhma pawl thlah a tim hna i a kalter hna. Le motor pahnih a kalter hna i Timit lei a kal na tim ko nain an kal kho lo. Chinland Council ralkap pawl nih an hmun cu ka chim lai lo. Lampi an rak kham hna i an phawm hna. Uitlak uitlak an ka ko hna i an ṭhuat ko hna kha. An i timmi hmunhma an phan kho ti lo. Kan pasal ṭha hna Pathian a ven hna. Vanlawng zong nih tluk in a din kho lem hna lo i a ven hna timi kha chimchih ka van duh i kan pasal ṭha hna nih an kham an kham hna i Timit le Timit lei Tita lei kal a timi sac ralhrang pawl cu an lan kho lo. Tuzing ah ka peisa ka van ṭialmi an kal ka timi kha an lan kho lo. Chun in tlak Tuzang lei tiang lai pathlah hlan tiang ah khan kahdohnak a dai lo. Thunin tlak kahdohnak an tuah i an kah an phomh timi kha ka van chim chih duh i Sac ralhrang thazaang van a chapmi hi cunglei dah ti lo vanlawng dah ti lo cun tanglei mi sac ralhrang pawl cu ṭih awk hi an um lo i kan pasal ṭha hna caah phanpiak awk hi an um lem lo timi kha tuzaan ah chim ka van duh. Le atu hi Hakha le Thantlang karlak ah sakhan a tangmi kha nang ka hal tawn caah khan keimah nih ka hal ka theih khawh tawk le Ka lei rian ngeitu hna ka hal ni ahcun Awṭu tlang kha BP a tangmi si. Awṭu tlang kha SAC ralhrang ta zong si lo, Chinland Council ta zong si lo, an cu kar ti bantuk kha tu tiang na cu peng i ho nih dah tei te la, ho nih dah lak te la timi kha theih a si lo. Asinain tuchun kahdohnak a umnak kha cu Awṭu tlang kha cu fak in kahdohnak cu a um lem lo. Hmundang tu ah kahdohnak tuchun a fahnak kha si. Le Awṭu tlang hi an van lak ahcun Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang pawl sakhan khi cu a thiang tinak si. Khikhi men pi khi si. A dang a pawngkam hrawng ralfami pakhat hrawng cu a um kho ko. Khakha ṭi ka thei lo. Nain men a tangmi cu Awṭu tlang a si i Awṭu tlang an van lak ahcun Hakha le Thantlang karlak a van di ko lai i a di bak ahcun cheukhat nih Hakha lam an phi te lai i Chinland Council cheukhat nih Hakha lam an phi te lai i cheukhat nih Thantlang an phawm lai khakha a tangmi si. Le zeidah chimchi ka van duh ti ahcun zeiruang ah dah Chinland Council nih hin tluk in tutan hi hmai an fawn i fawi tuk in sakhan pawl an lak i zeiruang dah hin tluk in teinak an hmuh timi hi chimchi ka van duh. Pakhatnak ah Pathian a si, a dik. Pathian cu thangṭhat lo awk ṭha lo i a min tel lo awk ṭha lo Pathian thawng in a si. Pahnihnak ah mipi thawng in si. Zeiruang dah mipi thawng in ka van ti tiah cun nanmah thawng in si i nanmah nih nan lakmi a si. Kan ralkap lawng nih lakmi a si lo. Kan pasal ṭha hna an hermi hriamnam cu hlan nakin ṭha deuh in nan zelpiak hna i an hermi hriamnam pawl nan pek khawh hna caah tutan sakhan he fawi tete an laknak a si timi ka chim si ka van duh. Nanmah zong nih nan lakmi aa tel i 50-50 nan ser. Chinland Council ralkap nih 50, mipi nih 50, 50 50 in nan thazaang nan bawm i kan pasal ṭha hna nih tanglei ah kahdohnak an tuah. Nannih nih cunglei in an hnulei in chaw le va nan thawh. An herh an baumi thilri nan pek hna, ei le din nan pek hna tikah an thazaang a um i hman ding hriamnam an ngei i teinak an hmumi si timi kha rak philh hlah u. Kan ralkap hna lawng nih an lakmi si lo mipi chaw le va thawmi lawng nan si lo kan pasal ṭha hna thazaang a pekmi Chinland Council ralkap a dirkamtu le thazaang a pekmi hna zong nan i tel. Cucaah tutan Chinland Council ralkap nih an lak timi si loin Chin mipi nih sakhan kan lak timi kha mipi nih ra fiang law ra thei u timi kha chimchih ka van duh. Nan ziat ṭhin hlah u, nan ziat ṭhin hlah u. A tang rihmi zongah Teirama rik cu ma kong timi kha chim ka van duh. Atutan ah sakhan tampi a van lak. A van lak tikah a karlak ah thil a cang sual khomi a um. Zeidah si tiah cun kan pasal ṭha hna si loin mipi lei kan biapi tuk. A karlak ah hriamnam hman awk a di sual i a karlak ah an hermi thilri hman awk a um lo sual ahcun hnu an tawl ṭhan ko lai. Cucaah hnu an tawl lonak ding ahcun mipi nan biapi tuk. Chaw le va, eidin tirawl, a dangdang an hermi motorcycle tiang in backup an herh caah tutan ah lampi an tan lo i hnu an kir ti lonak ding ahcun nangmah kha na biapi tuk i keimah ka biapi tuk timi zong kha chimchih ka van duh. Chinland Council ralkap an ṭhawnnak cu Chinland Council mipi nan si. An supporter nan si, a dirkamtu nan si. Ram a ngeitu, Chinram a ngeitu mipi nan ṭhawn ca le nan cak caah Chinland Council ralkap hi a cak i a ṭhawnmi a si timi kha chimchih ka van duh. A pahnihnak ah lungrualnak a van um. Lungrualnak a van um caah tutan zong Chinland Council ralkap nih ruahlopi in teinak a van hmu thluahmah i a lak thluahmahmi kha a si. Cun tuzan tu a pathumnak ah Bioha an thlen caah a si. Bioha hin tuan te ra thleng hna sehlaw cu meithal kuan hna in ṭha tein ra um sehlaw cu an lak dih cang men la. Na Bioha zong kha rak ei palmi tete zong um in ka hmuh keimah lei in. Aruang cu hmun khapi lawng kaa do an kalpi tikah tanglei he cunglei he duh paoh in sac ralhrang nih an do khawh ve hna caah tluk an harmi si i tutan cu hmun khat lawng si loin hmun hnih hmun thum in kahdohnak an kalpi caah khan kan pasal ṭha pawl zong nih sakhan lak an fawi. An kiangkam i a ummi pawl nih an kap kho ti hna lo. A ruang cu hmunkip kakip kahdoh in an kalpi tikah Chinland Council nih hmunhma kau ngai i an lak khawh caah teinak an hmu timi zong kha chimchih ka van duh. Cun cu hlan cu a palinak ah kahdohnak an kal lai te lawng ah khin tahchunhnak ah ka chim cu tu zing GTRO zong ka chim ko kha sakhan pakhat an kah ding ah le hmun khatkhat ah kahdohnak an kalpi lai ah Zophei in Hakha CDF in Thantlang CDF in tahchunhnak ah Mara Matu CDF maw kahdohnak um lai nan khua cio in nan pengtlang cio mai vial cu van chuan hau an ti a van phan kahdohnak awchol kahdohnak hmun lo an tong an tong hna i an hmu tikah an cawnmi ai dang CDF le CNA an tawnmi zong ai dang an hmumi zong ai dang tikah an duhning ran ra do ti kho lo. Asinain tutan operation an kalpi mi cu kan pu zong an chim bantukin operation an kalpi hlan ah pakhat le pakhat biaruahnak an ngei i i tawnnak an ngei i ṭha te i chimhrinnak le i cawnpiaknak a um hnu ah kahdohnak an kalpi caah hin tutan operation zong hi a ol diunak le Fuaiten sakhan tampi an laknak hi a si timi zong kha a palinak ah chimchih ka van duh i a panganak ah cun thawngpang ṭha taktak. Zanzan kha official tin zei ruang dah nan sinah ka chim lo tiah cun pakhatnak ah nan lung ra buai rih seh ka ti pahnihnak ah hmanthlak le video ka ngei rih lo. Tette um lo ah hlan lo nan sinah an lak timi van ti kha a ṭha deuh lo ka ti caah khan hmanthlak kha ka kawl hmasa i ka hal hmasa hna i hmanthlak ka ngeih hnu lawngah khan nan sinah kan pasal ṭha hna nih C3 an lak timi kha chimchi ka van duh. Timi kha thong kan thanh hna i tuzaan zong chimchi ka van duh i Chinland Council ralkap nih C3 ka full in an control cang i an kut an chia cang. Cu hriamnam zong Sac ralhrang nih an hman rih lomi bak an thumi pawl an zamtakmi pawl an lak i Chinland Council kut ah a um. Cun hriamnam dangdang zong an lak chih i nizan hriamnam an lakmi kha ka page zong ka van tar i mah zong kha a tling lo a tang rihmi a um ko. Atu hriamnam an lakmi sakhan an lakmi cu hriamnam le meithal an lakmi vialte he a dihlak in an langhter rih lo. An langhter rih lomi tampi a um rih. Sac ralhrang an tlaimi hna zong tampi a um rih timi kha chimchih ka van duh. C3 camp kha official tein an lak cang timi kha tuzaan ah The Chinland Information page ah ummi le ka bia ngai mipi sinah fehternak ka van tuah. An lak cang thawngpang ṭha kan thei timi kha chimchih ka van duhmi a si. Mah kong he pehtlai in thil pakhat van pial ka duhmi cu Chinram chungah Chinland Council nih teinak hi a hmuh hrimhrim a hau. A rannak in. A hlei in Thantlang hi si ko seh. Jericho column operation hi a rannak in a di ve a hau. A ruang cu tahchunhnak ah Zeiruang dah a dih a herh ka ti ahcun mipi thinlung a thi lonak ding caah khan ka chim duhnak a si. Tahchunhnak ah Mindat siseh Falam pawl khi Chinland Council hlan ah AA le Brotherhood i van la hna selaw Chinland Council a kan zawmtaih tuk la pakhatnak pahnihnak Chinland Council mipi tampi in thazaang a zor lai i nan lung a dong ṭhan lai ka thei ko. Ka thei ko. Cucaah Chinland Council ralkap a ṭhawn a hau i a rannak in tutan ai timmi hmunhma pawl hi an lak dih i Thantlang zong a thian a hau timi kha chim ka van duh. Atu hi ka chim cang bantukin Falam khuachung le Mindat khuachung a tangmi khi Ṭakawngpi khi si. Mah Ṭakawngpi khi atu ah lawlaw seh an phau kho lo i an lut kho lo. An phau kho lo an lut kho lo i mah khi an phau kho sual i an lu ahcun 1 2 3 an lak dingmi si. Mah kha mah nih full control in kan kut ah um cang i kanmah nih kan control i kanmah nih kan ven cang kan lak cang ti phun nih online chung an chimmi kha si. Le SSC ralhrang pawl khi anmah nih a leng i an kul hna i SSC ralhrang zong kha duh paoh i leng an chuak kho ve lo i cun AB pawl zong chungah duh paoh i Mindat he Falam he an lut kho lo. SSC ralhrang pawl Ṭakong ah hmun thum li ah an ṭhen i an um ve rih. Cucaah annih caah cu tu khi operation tuah dingmi hmun sakhan pakhat pi khi si. Mah sakhan pakhat pi chungah khan hmun thum li an ṭhen sawsawh khi si. Mah sakhan pi chungah khan an luh khawh ahcun Falam le Mindat zong an di lai 1 2 3 in. An luh khawh lo ca si. Lu na tim bak in SSC ralhrang pawl chungleng rap khawm hna i cunglei nih vanlawng in a den hna caah khan hnu an tolh peng mi si. Lawlaw si an lut kho lo. Mah lu khua ka cun ni cu a di ding si. Falam siseh Mindat siseh an lu kho rih lo caah si. Zeidah chim ka van duh Chinland Council cu atu Autu tlang tang rih cun tuchun zongah SSC ralhrang pawl thazaang van i chap ṭhan tikah zeitluk dah an rau rih lai timi ahohmanh nih kan thei lo. Amah dih hnu ah Thantlang nam hau rih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Falam an lak an la hlan an lak hlan hrimhrim am hi ah hin Chinland Council nih Jericho column operation hi an ti hmasa hau i an li hmasa a hau. Mipi an tha nan thazaang a ṭhawnnak ding ah le mipi zeikatila chaw le va tampi thawh nan thawh duhnak ding caah le thlacam mi nih ṭhong chinchin nan cam khawhnak ding caah le tinsik an hna a chuahmi si hna seh kan pasal ṭha hna ca lamkip in rian ṭuanmi hna nih a ṭuanmi hna nan thazaang a ṭhawn khawhnak ding ah le nan cak khawhnak ding ah cun Chinland Council nih Falam le Mindat operation AA le AB nih an dih hlan ah a di hrihrim hi a hau i teinak a hmu a hau timi kha chim si ka van duh i kan pu le zong nan si kho tawk kan thazaang rak kan chuah pek ko u. Kan pasal tha kan upat mi hna Chin Chin National Army CTF CNA thazaang rak chuah chinchin ko u. Nan hnulei kan i dirpi ko hna timi zong biaca chih kan duh hna i Nan nan mipi thlacam mi nih thla na campiak ko hna. Cun tangka thawm nih tangka an thaw thluahmah ko, an zuam cuahmah lio si ko, nan lung dong hlah seh ti zong chim chih kan van duh i Falam le Mindat cu Chinland Council nih a dih hlan ah Jericho operation hi an dih hrimhrim a hau timi zong kha tuzaan ah keimah ka hmuh ning kha chim chih ka van duh i cun nizaan ah Amah lei mah bantuk kha ka zoh tikah ka lung cu a fak ngai. Zeidah si ti ahcun amah official page ah Pu That nih bia chimmi kong an ṭial i an ṭialmi kong hi CNA ti loin NA timi lawng kan min a kan ṭial piak. N timi cu National Army timi lawng an ṭial i Chin timi min a kan phiat piak. Ruat hmanh u. A fak bak ti. National Army ti CNA timi kha NA ti lawng ti National Army ti lawng khan min a kan ṭial piak i an caṭialnak an langter. Ka zoh tikah ziah an ruahnak hi tluk tluk ah chiat hna ziah bantuk ruahnak dah an ngei timi kha ka ruah tikah ka lung a nuam lo taktak. National Army si lo Chin National Army an si. Cucaah hmailei ah zangfah kan nawl hna Falam media zong nan min kan ṭial tikah ṭha tein Chin Brotherhood kan ti le Shokai Brotherhood nan ti ko. Nan chim duhmi cu Chin timi kha rak kan phiat piak ti hlah. Chin National Army cu Chinram ah CNA lawng an si. Cucaah si nan phiat kho lo, nanmah nawl in phiatnak nawl nan ngei lo i nanmah nawl in ṭhenak nawl le phiatnak nawl nan ngei lo. Chin National Army an si, National Army an si lo. Nan theih lo si le nan theih lo sual ahcun tuzaan in kha ra thei cang law rak i fiang cang u. Chin National Army an si i National ralkap an si lo. Si timi kha rak kan phiat piak ti hlah u. Chin cozah timi le Chin ralkap timi cu Chinram ah pakhat lawng a um. Cucu Chinland government, Chinland cozah le Chin, Chin National Army, Chin ralkap cu CNA lawng an si timi kha rak kan hngal piak law rak kan theih piak timi kha chim kan duh hna. Tikhan thil an tuah ahcun a herh lomi a chung thil hna in kan langhter ve sual ahcun a ṭha la lo timi kha chimchih ka van duh, ka bia ka van tan ta. Caesar Sangbawi ka kawi Falam le Mindat kong na chim hin cun ei phundang tein kan ngei ko ei. Yeah. Le aw vawleicung ka ngaihchia zong kha sakau ka thin hung ko ka cali chim te. Aruang cu national timi kha C timi a kan phiatpiak Chin National timi kha C a kan phiatpiak National ti lo an tuah. An lungthin put kha ka chim duh nang si mu. Okay. C CZ Sangbawi. Okay. Rak kan ṭan piak ko. Ṭan rak kan lak piak ko. Na mipi na support ko hna na dirpi ko hna mu. Tuna ai comment ka pek mi kha Thantlang CDF si mu. Ka ngakchia lio i Thantlang siang ka rak kai lio ka kai ṭi mi si. Ni he a fel bak mi si. A ngakchia tlawmpal ka van tan ta la hamana ka comment ca khan ka ngakchia lio ah ni he a hol zo ro hol ha lo mi ama um bak um mi nungak hna zei a rel lo mi nu za chawn ngam lo mi sila tu a cha ke mal hana na pi ngai i fate zong ngai cang a ka tai bak. Le okay bro, keep on fighting. We stand by you. We support you. Le atu ah ka van tat chih duhmi cu Chinland Council ralkap nih operation an tuahnak ah Min Aung Hlaing nih tluk in vanlawng a kahmi hna hi a ṭhusan lo. Vanlawng le jet fighter with ṭhual leng a kahmi hna domi hna ṭhusan lo. Teinak an nai cang. Kan tei tuk cang ti a fiang ca khan tluk in cunglei in thazang a chapnak le kan pasal ṭha pawl bawm a kahnak hna hi a si. Teinak a nai cang. Tanglei nih a kan tei ti lo. Cunglei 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 lung nih a kan kah kho cang i a kan do kho cang timi kha a fiang tuk cang. Cucaah mipi kan thazang ter hlah seh, kan khuaruahhar lem hlah seh. Zack fighter ti pawl ning fatin a rak kainak le vanlawng ti pawl ning fatin Laitlang a rak kaimi hi zakatela thusan mi thil silo teinak a nai cang le Mi Aung Hlaing ut a ut ding cang ti kha fiang caah khan a ralkap pawl an ut dih ding cang ti kha fiang cang caah khan si. Atu ah Chinland Council ralkap pawl nih SSC ralhrang pawl van nam ah khi SSC ralhrang pawl a kap hmang kang bam ti hna lo SSC ralhrang pawl a zam mi an zam tluk bak cang ṭi cang hna. Li si lo ma cu na zong si tree zong kan hmu ko methel voi khan van pua le an dai cu ko an zam di ko cu an tlau di ko cu a bipi bak mi khoi point 3 an lak cang sumu cu ruava zong ti pawl an van lak cun timi ti pawl timi ti pawl le point 3 le ruava zong ti pawl kha SSC ralhrang pawl umnak hi a rem taktak video video timit zong kha video ka ngai i YouTube ah kan chia te lai ka pei chia chia zo te law timit hmunhma an laknak pawl cun sakhan dang Chinland Council an laknak pawl khi a rem taktak SSC ralhrang pawl an umnak khi le a rem taktak mi le SSC ralhrang pawl an ṭhawn deuhnak hmun tete an van lak caah khan C3 a um pawl SSC ralhrang pawl cu an ṭih i an zam thluahmah. Thantlang zong hi atutan Chinland Council ralkap nih hriamnam an lak cangmi pawl bantuk tiah a hmanthlak na hmuh. An bom pawl khi zong law innkaan atu Thantlang ah ummi ṭei inn pawl kai bolak ka khuanak pawl lawng te khi si. A ṭioh kho cang lai tiah ka zumh keimah nih cun. Cucaah tutan Thantlang an nam ṭhan tikah hin cun cu hlan bantuk in an ro ti lai ka zum lo. Cung Thantlang khua chung an nam tikah hin cu cunglei kahdohnak cu a fak taktak te lai a hngal cia. Thla ra cam cia ve ko nain cu hlan bantuk in cu Thantlang an nam tik zongah hin a rau ti lai ka zum lo. 1 2 3 an lak ko lai tiah ka zum ko. Tutan operation an kalpi dan le Biohan Sui nih a dik tuk caah a tang rihmi zongah hin tutan an Biohan in te an kalpi ahcun SSC ralhrang pawl rau hlan ah an ut dih ko lai i bolak bolak an kah ko hna lai timi kha ka zumh. Cucaah Thantlang operation zong hi cu hlan bantuk a rau lai timi tu kha kan lung ah chia hna hlah usih law Pathian sin tu ah thlacam hna usih law kan pasal ṭha hna kha support ko hna usih dirkam ko hna usih chawlova thaw ko hna usih timi kha chimchih ka van duh. Okay, Bawilia MNDAA le TNLA in do awknak cawlcang i ralhrang an ben tum ti kha thudik a si maw? Mah kha thudik a si. Bawilian thudik a si i atu ah atu nai kan van chimmi MNDAA le TNA TNLA pawl an mipi he an buai cang. An buainak video pawl zong atu kama agent ka ti ko cun Naypyidaw le agent kan ngeimi vanlawng a rak kai ding pawl thawng a thantu ding le a thantu peng le thawngpang kan lak tawnnak pa nih a van post mi um i mah hna phuai nih mah mah tu i SAC ralhrang do hriam a chiami hna phui hnih hi AA phui an si i AA lawng a tang an phui ah AA le Brotherhood lawng an tang i mah hna hi an mipi hna nih biatak te an doh hna i an umnak hmunhma hmanh ah umter an duh ti hna lo i an rem ti hna lo i an buai tuk atu ah hi mu Myo Hlan do an i tim ti lo i meithal an chia caah mi an mipi he zong an buai taktak lio a si. Le tunan ah ka halmi kha bia dik a si ko. M, uh, MNDAA le TNL, TNLA kha an meithal an chia timi kha biadik a si ko. Amah zong nih official tein statement an chuah cang i bia Min Aung Hlaing he cabuai cungah biaruah ding in timhtuahnak kan ngei ko timi kha amah lei nih official tein ca an chuahmi si mu. Alian PPB C3 a zammi pawl hi khoika ah an zam an tlaimi hna an um hna maw? An zamnak tiang ah tiang hin cu ka thei kho lo i ka ruat ah pin ka chim kho lo mu. Tuzang lei kha ka hal hna i video le a zammi puan dirhmun ka van hal hna tikah thawngpang fiang zeihmanh um rih lo caah kan chim kho rih lo an ka ti caah khan mah na ka halmi te kha ca ka lat kho lo ka thei lomi si caah ka thei lomi a theitu bantukin va chim kha cu phundang in li chim kha si caah khan phundang ka ruat hlah law mah kha cu kan lat kho lo na ka hal ca ka lawm. Si. KT Hlondo tutan cu Bawipa hrimhrim nih a kan bawm tuk Thantlang lak a nai chin cang ko la. A si Bawipa nih a kan bawm. Mipi nan thlacamnak le nan mitthli tlaknak le nan thla ro in thla nan cam kha a lak si lo cu. A lak si lo cu. Nan lung dong lei a dong lei sang Pathian hmai ah nan vuivai nan vuivai cang tikah kha Pathian nih ka fale a fale tuar ca duh ve lo i nan thlacamnak lemi hna si ko. Cucaah cun Pathian sin ra vuivai ti hlah thlacammi kha pe zong ra cam ko. Na Pathian kha ra zum ko. Pathian nan zum ahcun Pathian nih khua khan thluahmah ko lai. Ralkap hriamnam lam nih hman khawh colh a si lo an ti le thlaluk chung thong ah. Zatok salen ralkap hriamnam lak hi lakmi hi hman khawh colh a si lo an ti le thlaruk chung thong ah thlak ta mah mah hnu lawng ah hriamnam thong an thlak timi cu ka thei bal lo. Atu ah an hman thluahmah ko ka teh. An hman thluahmah ko. Kha cu thong thlak ma lo. Victoria camp ah hriamnam thongthlak ding ca an sermi ka thei bak lo. Kum chung vialte kha kum lo hnu i an thlak an an ser ah cu phun dang si mu. Cucaah hriamnam thongthlak ta i thlak ta hnu ah an hman timi kha cu an chimtu maw a palh asilole thawngpang dik lo dah na va thei timi kha kan leh khomi si. Ṭhalian timi hlei kha an hrawh maw siseh timi hlei kha an hrawh cang. Video kan van chia ko khah. Timi hlei an hrawh kho cang an hrawh kho cangmi cu timi cu amah nih an control dih cang i Hakha le Thantlang karlak cu Chinland Council kut ah um cang. Awtu tlang ka men a si ko timi cu a fiang ko. Cucaah kan lungnuam ko seh. A si ahcun bia ka hal duhmi tete nan um ahcun ca ra ṭial tiang comment ah khan ra ṭial tiang law AA le AA pawl le Rohingya ralkap karlak a cangmi thil kha ka van chim chung lai i tuzan cu bia halnak tete nan tuah pa tu sira ka hal kong la le awk ṭha cu kan let pa kan hal lai i ti let awk ṭha lom belte cu ke cu ka zian an thei ko kan let hna la lo chim awk ṭha lom cu let awk ṭha cu kan let hna lai le AA le Rohingya ralkap kha December ningli ah an i kap. Laicang kalet man ti lo i Mirang ca an ṭialmi kha anmah page ca kho mi ka van zoh ta lai i Facebook ah kha ka save le December ningli ah kahdohnak a um AA le Brotherhood eh sorry AA le Rohingya ralkap karlak ah Arsa maw Arsa Rohingya Arakan Rohingya Salvation Army an si maw mah hna pahnih karlak ah kahdohnak um i The fighting lasts about 45 minutes result in the death of six members of the terrorists. Terrorist Arakan Army AA while over 12 others were seriously injured a ti. A bipi na point te lawng kha ka van lak i kahdohnak hi minute 45 hrawng a si i minute le 40 le minute 45 hrawng kahdohnak a si i Cun and result in the death of six member a ti. Mah chungah khan minute 45 chungah khan AA lei in minung paruk nunnak a liam i well over 12 other were seriously injured ti mah khan minung 12 hliam an tuar. December ningli ah AA le Arsa Rohingya Salvation ralkap karlak ah dohnak um i AA lei in minung paruk nunnak a liam i minung 12 an thi timi kha thawngpang kan theih khawhmi si le AA an thimi ah chusan lo a ruang cu an tuahsernak a dik lo an tuahsernak a dik lo. Rohingya mipi khi Min Aung Hlaing lawng nih a hremmi an si lo, Min Aung Hlaing lawng nih a dohmi an si lo. AA zong nih a doh hna i a ram chungah umter a duh hna lo. Cucaah Rakhan Rakhan ralkap nih Rohingya mipi cungah an tuahsernak le Chin mipi cungah an Chin mipi thisen an luantermi le Chin mipi a kan bawitertu, Chin mipi ral a kan sertu a si caah hin kan Chin mipi thisen a luangmi Pathian nih a lak ah a si ti hrimhrim lo caah hin an cungah hin dantatnak a tlung ko tiin ka hmu i AA an thimi a ṭhu san lo a tang rihmi zongah an thi thluahmah ko lai timi kha chim ka van duh i le Kahdohnak a umnak hmun hi kahdoh a point tete kan van lak lo caah khan kahdohnak a umnak hmun hi near the Thong Por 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 Poru ti si rua ka ti Poru Thong Thong Poru area in northern Mando at approximately 12 a.m. on December 4. Nazi 12 le minute 10 hrawng ah Tongpura area kahdohnak he a chuak i mah cun minute 45 khan a kap ve. AA kha paruk an thi 12 an hliam timi kha AA kong ah thawngpang kan theih khomi le mipi sinah ka chim khomi siseh law an tuahsernak kha An tuahsernak kha Pathian nih an cungah a lehrul ko hna timi kha ka van chim chih duhmi a si. Cung hnin le hnin nangmah hi na khua na peng ti phun chim. Ka mah ka thei nan duh ka khua cu Thantlang ka si Thantlang kokek Thantlang sit bak ka si. Cun Ka pa kha Thantlang siseh i ka nu hi Lautu a si i ka pi hi Tlangpi a si i cun ke cu Tlangpi zong kaa tel, Thantlang zong kaa tel, Lautu zong kaa tel. Cun Tlangkhua lei zong pehtlaihnak ka ngei, cun Phaiphai lei zong pehtlaihnak ka ngei, cun ke Hakha lei zong pehtlaihnak ka ngei. A ruang cu zei ka ti lai, a chung te ka chim lo i cun ka phun cu Hlawnching ka si. Thei nan duh tuk caah kha kan len hala cu ka min cu John Van Bawi tu zing ah GTRO ah le Vaurawng le Chin Chinlung media te pawl ka min khan ṭial cang ko caah kha van chim lo ko ning law ka khua Thantlang ka nu Lautu ti pawl cun ka phun Hlawnching kha si. Ka ngakchia te ah khan Thantlang ah ka rum i 2008 hnaṭhawng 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 si ah khan hnaṭhawng si in Thantlang ka chuah tak in ka ngakchia te India ram ah ka um. Mah hnu ah kan ram a raw hnu ah tikhin a rak kir ve mi khi ka hei si ko cu. Mah pin kha cu chim awk zong um ti lo. Rawngbawi le thawngpetu Bawipa Bawipa Pathian nih thawngṭha thantu ah in pek chin. Kaa lawm kaa lawm. Mipi nih online chung in thluachuah ka pemi tampi nan um i Pathian sinah thluachuah ka halpiakmi tampi nan um nan cung kaa lawm taktak. Hmailei thluachuah cu ka co te ko lai tiah ka zum ko. Sangchin Zathang ralphel mipi ralkap hna in khoika Sitri ralkap hna in choi thla khoika dah na phone ha ana phone nak cu fiang tein thawngpang ka thei rih lo ka la kho lo mu. Thantlang ah hin teh S hi hmun SSC ralhrang hi hmun zeizat ah dah an um hna? Okay. Keimah ka theih khawh tawk in cun hmunli a tlawm bik ah cun um ka theih. Hmunli a tlawm bik in an umnak ka theih i nai i kan pasal ṭha hna nih chikkhat hnu an ra tawl chung i vanlawng nih a bawm hna i motor pahnih in Thantlang chung a ra lutmi pawl kha an chap caah khan hmunli hrawng an um i hmunli hrawng mi ah khan an tam lo ka theih ni ah khan zakhat fai za zakhat le za le 20 karlak an si tiin ka theih. Le Thantlang SSC ralhrang an tam lem lo. Thantlang SSC ralhrang nakin Falam SSC ralhrang khi tlawmpal an tam deuh. Falam SSC ralhrang tangmi khi za le za sungma karlak an si i Thantlang SSC ralhrang nakin Falam khi an tam deuh. Mindat hi a zat ka thei lo. Ti cia mu. Le Thantlang hin cu hmunli hrawnghrang an um i an umnak paoh cu ka chim la lo. Atu kan ralkap pa zong a ṭhu ve a ka zoh ve ko la man hna nih kha comment ah kha ra ṭhial pa te si law ra langhter ve te ko sa nih kha Thantlang lei ah ummi Thantlang CDF lei in rian ngeitu si ko kha. Zia Falam kha a kua chungah an um an ti i an ti nihin na ka halmi bia hi ka nu ka ti la maw ku kan ti la maw nu kum na si ṭha tein kan fiang lo na siang zi na min fak in au kan na Facebook ning in a chungah an um ti kha cu an ti hin si Thantlang bantuk kha si ko Falam kha ai dannak zeihmanh um lo Meithal kua lunak ding pawl kha meithal kua chiahnak ding pawl kha cuting meithal kua chuahnak ding pawl kha cuti nih an chia cia i anmah lawng nih hmu khawh ding kha si. Le AA le Brotherhood nih an si khawh tawk in ti kha a leng in khan kap in ve ko hna. Nain an va nei an va nei hna an va nei hna caan ah khin bomb Zack fighter nih rat in bomb i a thlak hna caah khin an kir ṭhan. Ka chim duhmi na fiang ko lai dah ka ti. Falam khua chungah Brotherhood le AA le SSU ralhrang kahdohnak hi a dai lo nain lam hla deuh in an phom tawn. Ka chim cang bantukin ka bunker pawl kha AA le Brotherhood nih cheu an rak bau bal cang cu. An rak baumi pawl kha SSC ralhrang nih an rak siam. Mah rak siammi pawl kha SS, AA le Brotherhood nih khan a langmi pawl kha sniper le meithal in tenglak an rak kah tawn ve hna. Mah pawl meithal a puakmi kha si. Le nihin nihin chun tlak Falam khua chung ah na kam na timi cu chun tlak cu si lai cu ka zum lo. Chun tlak cu si lai ka zum lo. Ka caan a kap ko lai. A caan ahcun nan chun tlak cu si lai lo. A ruang cu tuzang lei ah khan Falam dirhmun a thei ngaimi pakhat he kan tong. Le amah zong nih a chim ko, an dirhmun a chim ko. Langhter awk a ṭha lomi si. Kha cu a chung tiang tiang ka langhter ka chim ah kha cun amah lei nih khan spy phun khan ka ruah lai ca khan. Siang Lian nih hin Hakha in maw Mawṭhu sac ram va chia hna an timi kha na ka halmi kaa fiang deuh lo. Vanlawng pahnih sac ralhrang va chia hna na timi maw silole mawṭaw in an va chia hna na timi dah na ka hal. Ka zum ning ah mawṭaw pahnih an va chiami kha na ti lai dah ka ti. A tuan deuh ka chim cang le na ka hal caah van le ko ning la tuzan hi bia halnak tete le pah kha si ko seh la mu. Nan duhmi ka rak hal pa kong la kan le khon ka lat hna la. Brotherhood le AA dirhmun le an sining siseh, Chinland Council kong he pehtlai in siseh, kan ralkap hna dirhmun kong he pehtlai in chim awk ṭham cu kan chim ko hna lai. Motor an va chiami hna si ah cun an va chia ko hna. Va chia si lo, cunglei zek fighter nih lam a sial piak hna i motor ah tanglei an kal. Nain kan Chinland Council ralkap nih an lanter duh hna lo, an lanter duh hna lo i lam an kham hna i an phawm hna, an kap. Mah motor pahnih an va chiami hna he khan dawh tuchun chun nitlak Chinland Council cu an kap fun cu. Motor pahnih an va chiami hna he khan tuchun an kapmi si. Khakha chun nitlak zing in zinglei pali in zanglei tiang an kap i tu tu ah dai cang hram ka thei lo. Live an ka cu mai lio zong ah video call in kan chawn i an ka nak video call zong an ka nak zawn te khi video call in ka zoh ko. Tuchun ah maw tuchun le ka lei a um mi hna nih an rak ka call i video in ka zoh ko. Na kap cu mai lio zong ah le motor pahnih a kalmi pawl he khan an phawm i an kap mi si ko. An lan kho lo. Le Thantlang lei ca lut khawhnak ding lam um ti lo. A ruang cu Cunglei in an va chia hna cunglei vanlawng nih a chia hna dah ti lo cun tanglei cun lan kho ti lo Thantlang ah a ruan cu Timit hlei an hrawh dih cang i motor kal kho ti lo an ke dah an kal ti lo cun a nga lo. Ca fawi tein an an lan kho ti lo. Hakha lei ralkap a rami cu an kir maw zeitindah an si na kan chim kho hna maw? Atu nai ka chimmi ka si lo maw rampeng tlangrua? Atu nai ka chimmi ka si a sing ka theih. SAC ralhrang Hakha van chuakmi pawl kha cu Thantlang lam pial tlawngpal hrawng ah khan a phawm i a dai lo chunin tlaknak ah mah khan si maw? Mang Cio Lian timi hlei khat an hrawk atu ka chim cuahmah mi cu si an hrawk cang hrawk cang. No more. No more si cang maw an hrawk cang khakha um ti lo. Chanlap zia Falam ah an um lo an ti ṭung. An um ko. Falam ah an um ko maw? An um ko. Falam ah SAC ralhrang zong an um. AB zong an um ve ko. Brotherhood le A zong an um ve ko. A bawi an baw ve mi hna khi si. An zong hriamnam ṭha an ngeih ve lo tikah khin inn khi bo lak in kap kho ve lo caah khan a hmai an hna hna. An langh caan an hei ka hna, an fom caan hei ka kha si ko. Zei pipa hmai an fong an fong ve hlei lo. Kha si an dirhmun. Lam ah bom an chia hnga lo, zalong tak in bom motor an an hman khawh ning a si. Aw, atu ahcun a thar in cu timit le cun lan kho ti fum lo cu. A ruang cu timit le an kalnak ding lam an kham cang cu. Hakha khua in an chuah bak in khin dohnak a chuak cang caah kha bom tar hau ti lo. A tar zong tar ko la cu. Nain Hakha khua kam an va chia cu mipi hna na lam sul lai ca si kho lo cu ah cu. Nan biahalnak hi ka lat pah dih cang ko hna rua ka ti i a dang lei hi update van tuah ding ngai cu a um tiin ka thei lo. Le atu ah nan biahalnak kha van um rih lo caah khan keimah le kam in tuzan cu thil pakhat van chim pah mi ka duhmi um cu. Nan a khua le a hmun cu ka chim la lo i The Chinland Information chung a ummi cheukhat nan cung ah kaa lawm. Midang media tampi cu nan theih bantukin tangka phel in thawngpang an hlatter hna i tangka an pek hna. Tangka pek lawng si lo i an herhmi tete an tuahpiak hna i fial chawm in thong a lakmi tampi zong an um. Asinain kei cu nan theih bantukin chawlva zong ka ngei lo caah khan tangka ka phel kho hna ka phel kho hna lo i kan phel kho fawn hna lo i free tein nifatin thawngpang Falam thawngpang siseh, Hakha siseh, Thantlang siseh, Lautu lei siseh, Mara lei siseh, Matu lei siseh, Mindat lei siseh, Kanpalet lei siseh, kahdohnak a umnak hmun le ralhrang pawl an umnak hmun paohpaoh cu.